qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ashiru utawi adab kang nomor 10. Idza sami'a iku ing dalem nalikane krungu sapa muta'allim asy-syaikha ing gurune yadhkuru halinutur sapa syekh hukman ing hukum fi mas'alatin ing dalem siji masalah au faedatin utawa faedah au yahki utawa cerita sapa syekh hikayatan ing siji cerita au yunsidu utawa gawe syair sapa muta'allim sa'ran nembangaken ing syair nembangaken au yunsidu utawa nembangaken sapa muta'allim sapa syekh sa'ran ing syair wa huwa utawi muta'allim yahfadzu iku apal sapa muta'allim dzalika ing mengkono-mengkono hukman ila akhirih. Asgha iku ngeling-elingaken sapa muta'allim isghaan kelawan isghaan ing dalem ngeling isgha mustafidan isgha mustafidin. Di situ ada alifnya dah. Mustafidan itu. Hah? Harusnya enggak ada. Digorong aja, alifnya digorong. Isgha mustafidin gitu. Isgha mustafidin ing dalem ngelingaken kelawan ngelingaken ngeling-elingaken ing wong kang ngeling-elingakene kelawan ngeling-elingakene wong kang amrih faedah lahu maring dalik fil hali ing dalem saknalika muta'attisyin hali ngelak kang ngelak ilahi maring dalik farihin kang bunga muta'attis juga ada alifnya ya. Muta'attisyin ini ya, bukan muta'attisyan. Iya benar. Ini mustafidin muta'attisyin itu. Terus kalau mustafidan harusnya muta'attisyan. Terus farihin kang bunga bihi kelawan dalik kaannahu koyok satuhune muta'allim lam yasma'hu iku orang krungu sapa muta'allim hu ing dalik qatu ing dalem babar pisan. Qala dawuh babar pisan bisa Pak Jalil. Nah, ing dalam zaman kang wis lewat. Qala dawuh ataun sapa Imam Atha radhiyallahu an ing lafat inni la asma'ul hadisa minar rajul. Inni satuhune ingsun la asma'u iku yektine krungu sapa ingsun al hadisa ing hadis minar rajul saking wong lanang. Wa ana hali utawi ingsun na'lamu iku luwih ngerti bihi kelawan hadis minhu tinimbang rajul. Fa'urihi mongko ngetokaken sapa ingsun hu ing rajul min ngetokaken Fa'urihi mongko ngetokaken sapa ingsun hi ing rajul min nafsi saking awak dhewe ingsun inni satuhune ingsun anni satuhune ingsun la uhsinu iku ora bagusaken sapa ingsun minhu saking hadis bagusi in la uhsinu iku ora bagusi sapa ingsun minhu saking hadis sayan ing suwiji-wiji. Wa anhu lan saking Atha radhiyallahu an qala dawu sapa Atha ing lafat inna ba'da syubban la yatahaddatsu bi hadisin. Inna ba'da syubban satuhune sebagiane pira-pira wong enom la yatahaddatsu iku yektine cerita sapa ba'du syubban
bihaditsin kalawan siji hadis fa asma'u mongko ngrungokno sapa ingsun lahu maring ba'du syuban kaani koyok satune ingsun lam asma'hu iku ora tau krungu ingsun hu ing hadis walaqad sami'tuhu lan yaktine teman-teman krungu sapa ingsun hu ing hadis qabla ayyulada ing dalam sadurunge yen to den lairaken sapa ba'du syuban fa idza sa'alahu mongko ing dalam nalikane takon hu ing muta'allim asy-syaikhu sapa guru inda syuru ing dalam apa jadi inda syuru ing dalam nalikane tumandang fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono hukman fi mas'alatin ila jadi akhirih guru hukman ila akhirih fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono yadkur hukman ila akhirih an hifdzihi saking apalane muta'allim fala yujibu mongko ora jawab sapa muta'allim bina'am kelawan enggih lima krono perkara fihi kang iku tetep ing dalem minal istighnai bayane ora butuh anis syaihi saking guru fihi ing dalem dalik wala yaqulu lan ora ngucap sapa muta'allim ing lafat la maknane la boten lima krono perkara fihi kang iku tetep ing dalem la minal kidbi bayane koro bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim ing lafat uhibbu an asma'ahu minasy-syekh uhibbu demen sapa ingsun an asma'ahu ing yen to krungu sapa ingsun dalika ing mengkono dalik minasy-syekhi saking guru au an astafidahu utawa yen to ngalap faidah sapa ingsun hu ing dalik minhu saking syekh wal hadi asyara utawi sudah ada cukup Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qala malik rahimahullah nafa'ana bihi wa bil fidr amin al ashar idza sami'a shaykha bi dhikri yadhkur hukman fi mas'alatin wa faidatin wa yahki hikayatan wa syi'ran wa huwa yahfadhu dhalik asgha mustafidin lahu fil hali ketika dia itu mendengar gurunya menyebut suatu hukum tentang suatu masalah atau suatu faedah atau menceritakan suatu cerita atau menambahkan suatu syair sedangkan si murid sudah tahu sebelumnya bahkan hafal maka asgha adabnya seorang murid tadi itu menyimak si guru isgha mustafidin seperti menyimaknya orang yang mau mengambil faedah lahu fil halih mengambil faedah kepada hukum atau faedah atau hikayah atau syair itu bil hali seketika itu juga muta'attishin ilaihi haus kepada cerita atau hukum atau faedah tadi itu farihin bihi gembira dengan hukum faedah atau cerita atau syair tadi karena lam yasma'hu qattu seakan-akan tidak pernah mendengar hal itu sama sekali padahal hafal tapi dia itu menampilkan seakan-akan dia itu baru pertama kali mendengar apa hukum atau faedah atau hikayah atau syair tadi. Qala Ata bin Abi Rabah berkata inilah asma'ul haditha min ar-rajul aku mendengar suatu hadis dari seorang lelaki wa ana a'lamu bihi minhu padahal aku lebih ngerti tentang hadis itu daripada dia fa urihi min nafsi maka aku tampakkan dari diriku anil ausinu fihi minhu syai'an maka aku menampakkan dari diriku bahwasanya aku enggak ahli sama sekali tentang hadis tersebut wa anhu qala Imam Atta berkata juga dalam riwayat yang lain inna ba'd asy-syubban yatahaddath bi hadits sebagian pemuda menyampaikan satu hadis wa astami' aku dengarkan dia ka'anni lam asma'hu seakan-akan aku enggak pernah mendengar hadis itu walaqad sami'tu padahal aku telah mendengarnya qabla ayyulada sebelum anak itu lahir. Jadi bukan berarti munafik
menampilkan dia itu hafal, menampilkan seakan-akan tidak hafal, bukan. Ini bagian dari adab untuk menghindari ida, menyakiti hati guru. Menyakiti hati guru. Karena apa? Ketika kita itu menampilkan seakan-akan kita itu hafal, nanti di situ kita menampilkan seakan-akan kita istighna, merasa gak butuh kepada gurunya. Dan terkadang satu ayat semisal, satu ayat, walaupun kita sudah baca berulang kali, terkadang faedah yang kita dapatkan antara membaca ayat itu kedua kali itu berbeda dengan ketika membaca ayat itu pertama kali. Kadang ketika kita baca ayat satu kali dapat ilmu ABC, tapi ketika kita baca ayat yang sama untuk kedua kali, terkadang di situ Allah bukakan pemahaman ilmu yang lain. Jadi kita tahu DEF dan seterusnya, padahal ayatnya ayat yang sama. Demikian juga kita mendengar daripada guru, kalau kita itu tidak berlagak istighna, tidak berlagak merasa gak butuh daripada si guru dan mendengarkan, menyimak dengan baik padahal sudah tahu sebelumnya, maka ada kemungkinan di situ Allah memberikan ilmu, memberikan futuh yang gak ada sebelumnya. Oleh karena itu, ini bagian daripada adab dan bukan suatu kemunafikan itu ya. Bukan suatu kemunafikan, tapi bagian dari menjaga perasaan, menjaga perasaannya guru. Barakahnya menjaga perasaan itu Allah bisa memberikan futuh, memberikan ilmu yang gak ada sebelumnya. Fa in sa'alahu syai'an syuru' fi dzalika, apabila sebelum si guru menyampaikan hukum atau faedah atau cerita atau syair tentang hafalannya si murid, kamu tahu enggak kepada syairan ini? Tahu enggak kepada hukumnya ini? Tahu enggak kepada ini dan itu? Maka adabnya murid jangan jawab iya. Walaupun si murid hafal, tapi jangan jawab iya. Sebab apa? Lima fihi minal istighna an syekhi fihi. Karena kalau jawab iya ada kesan bahwasanya dia itu tidak butuh kepada si guru karena sudah tahu. Wala yaqulu la, juga tidak boleh menjawab tidak. Kenapa? Lima fihi minal kadzib. Karena berarti bohong. Nah, sudah tahu bilang enggak tahu. Ini bohong. Maka adabnya bagaimana? Adabnya bagaimana? Dia berkata, uhibbu an asma'hu minasy-syekh atau an astafidahu minhu. Saya ingin mendengarnya dari jenengan. Saya ingin mengambil faedah tentang itu dari jenengan, begitu. Dia tidak jawab iya, ya tidak jawab tidak. Dengan demikian, ini akan lebih lebih menggembirakan kepada hati guru dan guru tidak tersakiti oleh jawabannya si murid. Dari sini kita juga paham bahwasanya bohong itu bukan bagian dari adab. Jadi bohong itu bukan bagian dari adab. Sebagaimana bohong bukan bagian dari tawadhu. Ada orang itu menganggap bohong salah satu cara tawadhu. Itu keliru. Bohong harusnya adalah suatu kemaksiatan. Bagaimana bohong ini bisa menjadi suatu keutamaan, kan begitu? Ini bohong itu nggak bisa jadi adab. Nah, kalau bohong itu bisa jadi adab, maka hendaknya dia jawab tidak ketika itu, kan? Lebih baik bohong ketika ini. Jawab tidak, kan lebih membahagiakan kepada hati guru, seperti menyampaikan pertama kali, kan gitu kan? Tapi ternyata tidak boleh. La yaqulu la, enggak boleh jawab la. Kenapa? Lima fihi minal kadzib. Di situ ada kebohongan. Atau minal kadzib ya, seperti yang dibaca barusan. Jadi sekali lagi, bohong itu bukan bagian dari adab dan enggak pernah bohong itu jadi solusi adab. Jadi solusi beradab. Jalannya apa bohong? Jelas itu keliru. Nah, jalillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadi asyara utawi adab kang nomor 11. Alla yasbiqa iku yento ora dingini sapa muta'allim asyaikha ing gurune ila syarhi mas'alatin maring nyarai siji masalah au jawabi su'alin utawa jawab siji pertanyaan. Wala yusawiqahu lan yento ora barengi sapa syekh Alim. wala yusawiqahu lan yento ora barengi sapa muta'allim hu ing syekh minhu saking syarah wala yadharu lan ora Au jawab, syarah au jawab. minhu saking syarah au jawab wala yadharu lan wala yuzhiru lan ora pertelo sapa mertelaaken sapa muta'allim makrifatahu ing werune muta'allim bihi kelawan syarah au idrakihi utawa ngertine muta'allim lahu maring syarah wala yaqta'a Au jawab ya semuanya, au jawab itu. Terus wala yaqta'a lan yento ora mekot sapa muta'allim ala syaihi ing atase gurune kalamahu ing gunamane syekh ay kalamin ing dalam endi-endine gunaman kana kang ono apa kalam wala ayya kalamin kelawan endi gunaman kana kang tinemu apa kalam ayya kalam. kang tinemu apa ayya kalam wala yusabiqahu lan yento ora dingini sapa muta'allim hu ing syekh bihi kelawan syarah au jawab wala yusawiqahu lan yento ora barengi sapa muta'allim hu ing syekh bal yasbiru balik sabar sapa muta'allim hatta yafruga hingga yento rampung asyaihu sinten gurune min kalamihi saking gunamane syekh summa yatakallama nuli kari-kari gunaman sapa muta'allim wala yatahaddatsa lan yento ora ngobrol sapa muta'allim ma'a ghairihi ing dalem sertane liyane muta'allim wasyaihu hale utawi gurune yatahaddasu iku ngomong-ngomongan sapa syekh ma'ahu ing dalem sertane muta'allim au ma'a jama'atil majlisi utawa ing dalem sertane kumpulane majelis waliyakun lan trapun yento ono zihnuhu utawi waliyakun je di situ. Waliyakun ya? Iya, ada ya-nya. Waliyakun gitu ya? Ya, terus waliyakun lan trapun yento ono. Sebelumnya itu saya maknai walakin gitu ya. Iya, sudah mana? Ya. Walakin dhihnuhu hadiran khabarnya fi jihati gitu ya. Kalau waliyakun lebih enak, lebih jelas. Ya waliyakun becik ono. Lan waliyakun lan becik ono dhihnuhu di malam di koleksi ya. Ini ngaji Mahathir nanti ya. Terus dhihnuhu utawi pikirane muta'allim Apa ya kalau waliyakun ya apa sudah ubah. Apa pikirane muta'allim hadiron hale hadir. Iku kalau sekarang. Hadiron iku hadir fi jihati syaihi ing dalem arah-arah gurune. Bihaitu iza amarahu lawan sekirane ing dalem nalikane merintah
sapa syekh hu ing muta'allim bisyai'in kelawan suwiji-wiji au sa'alahu utawa takon sapa syekh hu ing muta'allim an syai'in saking suwiji-wiji au asyara utawa awih isyarah sapa syekh ilaihi maring muta'allim lam yuhwijhu mongko ora butuhaken sapa syekh hu ing muta'allim ilal i'adati maring baleni sanian kelawan kaping pindho. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi asyar. Adab yang ke-11. Hendaknya seorang muta'alim tidak mendahului gurunya di dalam mengurai suatu masalah atau menjawab suatu pertanyaan. Ini buat apa? Murid yang pintar, kadang ketika ada yang bertanya dia merasa tahu jawabannya, pengen menjawab, gitu ya. Gurunya belum jawab, dia jawab dulu, itu jawabannya begini, itu tidak akhlak. Atau mengurai suatu masalah, ada suatu masalah, kemudian gurunya membaca, misal ada suatu masalah belum diurai dulu. Itu tidak akhlak, bukan akhlak yang baik. Wala yusawiqahu minhu, ya juga tidak ganggu, enggak membersamai guru di dalam menjelaskan suatu masalah, mengurai masalah tadi atau menjawab pertanyaan. Gurunya jawab, ngomong, dia ngomong juga. Namanya yusawiqahu minhu, ganggu itu ya. Jelas sangat mengganggu. Wala yudhhir ma'rifatahu bi wa idrakahu lahu, dan tidak menampakkan ngertinya si murid kepada suatu uraian masalah tadi atau jawaban pertanyaan tadi. Seperti tadi, tidak menampakkan bahwasanya itu sudah dia tidak menimbulkan, tidak menunjukkan kesan dia istighna anis syekh. Tidak menimbulkan kesan, maksudnya dia tidak butuh kepada gurunya. Cobaannya, afatnya pinter itu ya gitu. Afatnya itu pengen jawab, pengen mengurai, merasa lebih tahu dari gurunya. Itu afatnya pinter itu. Jadi tidak ngerti kadang itu ada manfaatnya juga ya. Bodoh kadang ada manfaatnya juga. Ya itu, nggak pernah merasa lebih tahu dari gurunya. Itu kan akhlaknya kita itu kan luar biasa. Dulu ke guru tolang kita itu, guru pertama kita ngajar alif bata, ngajar Al-Quran. Itu gimana kita kan? Menurut kita guru yang ngajar Quran itu kan a'lam ahlil ardi bagi kita dulu. Orang paling alim seluruh dunia. Itu kita ta'zim, kita hormat gitu. Dan ada mahabbah, ada cinta. Nah sekarang sudah belajar macam-macam, baca macam-macam, merasa bisa baca kitab, ngeremehkan sudah ke gurunya. Yang kayak gini ini segera boyong harusnya. Karena lebih banyak sul adabnya nanti kepada gurunya. Setiap ngaji sul adab, jangan sul adab. Lebih baik wis pergi daripada sul adab, pisah dari gurunya, cari guru lain. Saran saya seperti itu. Karena ya afatnya pinter kayak gitu. Wala yaqta 'ala syekh kalamahu ayya kalamin kan. Dan hendaknya si murid tadi itu tidak memotong bicaranya guru, pembicaraan apapun. Baik terkait ilmu di pengajian atau ketika ngomong-ngomong biasa. Misal gurunya ngajak ngobrol, bicara apa atau bincang-bincang tentang apa. Saat itu ya juga si murid tidak boleh memotong bicaranya guru. Gurunya tempat cerita apa, dipotong. Jadi baik di pengajian atau di luar forum pengajian, tidak boleh dipotong. Wala yusawiqahu, ya jangan juga mendahului, wala yusawiqahu, jangan barengi. Bal yasbir hatta yafruqa syai'an min qalbihi thumma yatakallam. Kalau mau bicara nunggu dulu gurunya selesai baru dia itu berbicara. Nunggu momen yang pas. Wala yatahaddath ma'a ghairi wa syai' yatahaddath ma'ahum ma'a jama'atil majlis. Dan hendaknya si murid tadi itu tidak ngobrol bersama yang lain sedang gurunya cerita, gurunya bicara dia ngomong, masih sibuk ngomong yang lain. Atau ma'a jama'atil majlis, atau bersama dengan jamaahnya majelis yang ada saat itu.
Waliyakun dhihnu hadiran fi jadi syekh bihadu idza sekiranya fokus konsentrasi kepada gurunya. Sekiranya umpama gurunya merintah sesuatu dia agak gitu. Au sa'ala 'an syai'in atau tanya sesuatu gurunya au asyara ilaihi atau menunjukkan sesuatu itu lam yuhwijhu ila i'adati thaniyat. Sekiranya gurunya tidak perlu untuk mengulangi kedua kali. Sekiranya gurunya enggak perlu ngurang enggak gitu kan. Karena enggak konsen disuruh apa enggak bingung apa. Ini waliyakun minu hadiran pikirannya hadir fi jihati syekh konsentrasi kepada guru. Ayo Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani asyara utawi adab kang nomor 12. Idza nawalahu iku ing dalem tatkalane maringi hu ing muta'allim asy-syaikhu sapa guru syai'an ing suwiji-wiji tanawala mengko Apa? Tanawalahu mongko nampa sapa muta'allim hu ing syekh bil yamini kelawan tangan tengen. Fa in kana mongko lamun ana apa syekh warokotan iku kertas yaqra'uha kang maca sinten syekh ha ing warokoh kafutya kaya pira-pira fatwa au kisatin utawa cerita au maktubi syar'in utawa syariat kang den tulis wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono futya ila akhirih nasyaraha mongko gelar sinten sapa muta'allim ha ing waraqat tsumma rafa'aha nuli kari-kari ngangkat sapa muta'allim ha ing waraqat ilaihi maring syekh wala yadfa'uha lan ora nyerahaken sapa muta'allim ha ing waraqat ilaihi maring syekh matwiyatan hale den lempit illa idza alima angin ing dalam tatkalane weruh sapa muta'allim au dhanna utawa nyono sapa muta'allim ithara syaikhi ing Apa? ithara syaikhi ing milene guru lidzalika maring mengkono-mengkono wala yadfa'uha wa inna wala lan lamun Maring enggak usah lah ya dafa'uha matwiyatan. lidzalika maring mengkono-mengkono yadfa'uha matwiyah wa inna wala lan lamun maringi sapa muta'allim asy-syaikha ing guru kitaban ing kitab nawalahu mongko nampa sapa muta'allim hu ing syekh iyahu ing iya kitab muhayyaan hale den cawisaken li fathihi maring buka kitab wal qiraati lan maca fihi ing dalem kitab min ghairi ihtiyajin saking tanpa min ghairi ihtiyajin saking tanpa butuh ila idaratihi maring ngubengi kitab fa in kana mengko lamun ana annadharu apa Muter-muter kitab gitu aja. Ngubungi kitab itu kan mengelilingi kitab kan. Muter gitu apa? Muter kitab. ila idaratihi maring muter kitab fa in kana mengko lamun ana annadharu apa mikir fi maudhi'in Ini Ali kok mikir, ini Ali. fa in kana mengko lamun ana annadharu apa ningali fi maudhi'in iku ing dalem
siji panggonan muayyanin kang den tentokaken falyakun moko becik ana apa kitab maftuhan iku den buka kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ghairu tiyajin ila idarati wa yu'ayinu lan nentokaken sapa muta'allim lahu maring syekh al makana ing panggonan wala yahdifa lan ora ngilangaken sapa ngilangaken. nguncalaken wala yahdifa lan ora nguncalaken sapa muta'allim ilaihi maring syekh asyai'a ing suwiji-wiji halfan kelawan nguncalaken min kitabin bayane kitab awaraqatin utawa kertas aw ghairi dalika utawa liyane mengkono-mengkono kitab awaraqah wa yamuddulan dawaaken sapa muta'allim yadaihi ing tangan Ini wala yahdifu ya. Wala yahdifu wa yamuddu itu. Terus langsung wa yamuddu. wa yamuddulan dawaaken sapa muta'allim yadaihi ing tangan loro ne muta'allim ilaihi maring syekh idza kana ing dalam tatkalane ono asyaikhu sinten guru ba'idan iku adoh wala yuhawijuhu Yuh. wala yuhawiju wala yuhwijuhu lan ora butuh akan sapa muta'allim hu ing syekh ila maddiyadihi maring dawaaken tangane syekh li akhdin krana ngalap minhu saking muta'allim au atain utawa maringi bal yakumu balik jumeneng sapa muta'allim ilaihi maring syekh qaiman hale wong kang ngadeg wala yazhafu lan ora melaku wala yazhafu lan ora melaku bokong sapa muta'allim ilaihi maring syekh zahfan kelawan bokong temenan wa melaku kelawan bokong temenan ya. Enggak ada bokong bohongan, bokong temenan semua. Kelawan melaku bokong temenan. zahfan kelawan melaku temenan gitu aja wis, enggak usah bokong lah enak. Kelawan melaku temenan. zahfan kelawan melaku temenan Ngesot saya ngesot dengan bokongnya. Digeser gini. Jadi kalau mau pindah atau memberi sesuatu, ngambil sesuatu dari guru, hendaknya berdiri ngambil. Bukan ngesot dengan bokongnya itu. Itu kurang kalau akhlak gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tsani asyar ayat 12 idana walahu syai'an bila dia itu diberi sesuatu oleh guru maka diterima dengan tangan kanan. Bayangkan waraqatan apabila berupa kertas yang mau dibaca oleh si guru maka hendaknya nasyaraha thumma rafa'aha ilaihi maka hendaknya lipatannya itu dibuka dulu nasyaraha lipatannya dibuka dulu thumma rafa'a ilaihi lalu dihaturkan kepada guru wala yadfa'uha ilaihi mat'iyah dan hendaknya tidak menyerahkan itu kertas dalam keadaan terlipat illa idza alim kecuali dia tahu audhan atau menduga isarah syai'idalika gurunya pengen diberikan dalam keadaan terlipat karena mungkin rahasia isinya atau surat yang khusus atau bagaimana sehingga gurunya ingin agar kertas ini diberikan dalam keadaan terlipat ya sudah diberikan dalam keadaan terlipat dah. Apabila ingin memberikan gurunya kitab maka hendaknya memberikannya dalam keadaan siap untuk dibuka. Ya, dalam keadaan siap untuk dibuka dan dibaca. Maksudnya bagaimana? Ya, sekiranya tidak perlu untuk diputar. Jadi memberikan misal ya, tolong ambilkan kitab itu misal. Ya, dia ngambil kitabnya diberikan begini. Nah, ini kan muhayyaan li fathihi wal qiraati fihi. Sehingga dia itu gurunya tinggal ngambil lalu dibuka, gitu kan? Nah,
Kemudian kalau idza kana nazar fi makan muayyanin, kalau semisal yang mau dibaca adalah tempat yang tertentu dan si murid tahu, semisal mau mulai pengajian Adabul Alim wal Muta'allim, suruh ambilkan kitab Adabul Alim wal Muta'allim, berarti kan yang dibacakan tertentu kan, yang dibaca itu adalah ibarat yang tertentu, maka hendaknya si murid tadi itu langsung membukakan kitab itu. Jadi kitabnya dibukakan, kemudian dia langsung menunjukkan yu'ayyin lahul makan, ini sampai sini misal pengajiannya sampai mana, jadi dia ngambil kitab langsung dibuka, langsung diberikan begini, tunjukkan kepada gurunya, ini sampai sini pengajiannya begitu. Wala yahdhif ilaihi syai' hadfan, ya jangan dilempar kepada gurunya, tangkap misal surat. Dah, wa yamuddu yadayhi ilaihi idza kana syaikhu ba'idan. Kalau gurunya jauh, maka hendaknya bukan gurunya yang disuruh untuk mengulurkan tangan, tapi si murid yang mengulurkan tangan kepada gurunya. Wala yujila madiyadi, sekiranya si guru tidak perlu untuk mengulurkan tangannya mengambil atau menerima dari si murid, mengambil atau memberikan sesuatu kepada si murid. Jika sampai begini, kira-kira si murid yang mengulurkan tangannya gitu. Bal yaqumu ilaihi qa'iman. Jadi sekiranya si guru tidak perlu untuk mengulurkan tangannya, melainkan si murid harusnya berdiri menghampiri si guru. Wala yazhaf ilaihi zahfan, dan tidak melakukan zahaf seperti tadi, ngesot dengan pantat, gesek-gesekan begini maju pada gurunya semisal. Nah, itu tidak akhlak, itu kurang akhlak. Ayo, sih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza jalasa halan ing dalam nalikane lungguh sapa muta'allim baina yadayhi ing dalam antara ngarepe syekh, fala yakrubu moko ora parek sapa muta'allim minhu saking syekh kurban kelawan parek kasiron kang akeh, yunsabu kang den bangsaaken sapa muta'allim fihi ing dalam kurban ila su'i adabin maring olone adab. Wala yad'ulan ora ndeleh sapa muta'allim yadahu ing tangane muta'allim, au rijlahu utawa sikile muta'allim, au syai'an utawa suci-suci min badani saking awake muta'allim, au siyabihi utawa pira-pira klambine muta'allim, ala siyabi syaikhi ing ngatasé pira-pira klambine syekh, awi sadati utawa bantale syekh, au sajadatihi utawa sajadah syekh, au firasyihi utawa lemeke syekh. Wa idza nawalahu lan ing dalem nalikane maringi sapa muta'allim hu ing syekh kolaman ing pulpen, liaktuba drapun nulis sapa syekh bi kelawan kolam, fal yumiddahu moko becik maringaken sapa Maringaken moko becik maringi apa? Manggis dah. Mangsi. Ngisi apa? Mengisi ya maringi aja maringi. Mangsi. Falumidahu moko becik maringi mangsi sapa muta'allim hu ing kolam, qabla ita'ihi ing dalam sadurunge maringi ing syekh iyahu ing ya kolam. Wa in adu alan senajan deleh
lan lamun ndeleh sapa muta'allim baina yadihi ing dalem ngarepe syekh dawatan ing wadahe mangsi faltakun moko becik ana apa dawah maftuhatal gitoi iku den buka tutupe muhayyatan tur iku den cawisaken lil kitabati kanggo nulis minha saking dawatan. Cukup. Jadi kalau duduk di hadapan guru ya jangan terlalu dekat sampai kamu disebut su'ul adab. Tidak meletakkan tangan, kaki atau apapun dari badan pakaian kamu di atas pakaian wisadah, bantal atau permadani, alas atau sajadahnya guru. Bila memberikan pena maka hendaknya diisi tinta dulu. Tapi itu dulu ya, sekarang nggak perlu ngisi tinta, sudah cukup beri pennya saja sebelum diberikan kepada si guru. Kalau mau meletakkan wadahnya tinta atau ya tinta, memberikan tinta, kalau beri tinta kan mesti ada wadahnya kan ya, tidak mungkin tintanya saja. Fal takun maftuhatal ghita, maka hendaknya tinta itu wadahnya sudah terbuka, muhayya'al kitabina, tinggal dicelup-celup saja, celup. Ya. Sedikit lagi, Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza nawalahu lan ing dalem narikane maringi sapa muta'allim ing syekh sikinan ing rading fala yusawwibu mongko ora ngarahaken sapa muta'allim ilahi maring syekh syafaratiha ing landhepe sikin wala nisobahalan ora cekelane sikin wayaduhu hali utawi tangane Sulaiman. Miknya. wayaduhu hali utawi tangane muta'allim qabidatun iku gegem ala syafari ing atase landhepe alas syafri itu ya kalau syafroh itu bagian tajamnya atau bagian yang ditajamkan dari pisau atau pedang, itu namanya syafroh. Kalau nggak ada taknya jadinya syufrun itu harfu kulli syai'in, tepi dari segala sesuatu. Nah, di Tadhkiratus Sami itu kitab asal Adabul Alim, Ki Hashim itu banyak ngambil dari Tadhkiratus Sami wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim, karyanya Ibnu Jama'ah. Imam Ibnu Jama'ah. Di situ persis ibaratnya seperti ini, ala syafrotih, bukan ala syafri. Kalau syufri memang kurang pas ya. Ala syufri kurang pas. Makanya kasih dikurung aja, dikurung la ala shawab syafrotih, ada taknya. Kalau nggak ada taknya syufri. Tapi yang dimaksud itu tajamnya itu ya. Kalau tepiannya bukan. Kalau tepi lebih umum, bisa jadi gagangnya itu ada punya tepi juga kan gitu kan. Tapi yang dimaksud di sini tajamnya, yang ditajamkan itu. Dia la ala shawab syafroti dia. La ala shawab syafroti. Karena di kitab asalnya di Tadhkiratus Sami itu ada taknya syafroti. Ayo. Bal yakunu kalau maknanya tetap ya, maknanya tetap. Bal yakunu bali ono arduhu apa malak bal araduha gitu. Oh disitu yakunu arduha gitu. Nggih. Bal yakunu arduha. Araduha aja, araduha. Bal araduha wa haddu syafratiha gitu aja. Bal araduha.
bal aradoha balik malangaken sapa muta'allim ha ing sikin wahaddu syafratiha hale utawi landhepe sikin ila jihatihi iku madhep maring arahe muta'allim qabidon hale gegem ala dhafrin nisabi ing ala torofin nisabi ing atase pucuke cekelan mimma saking perkara yali kang ngiring-iring apa ma al-fasla ing pemisah jailan hale dadiaken nisabaha ing cekelane sikin ala yaminil akhidi terus ala yaminil akhidi iku tetep ing atase tangan tengene wong kang ngalap wa inna wa cukup ya an-naslah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau memberikan pisau, kenapa di sini dibahas pisau? Karena 3 barang ini sepaket dulu, zaman dulu, tapi pen, kolam, wadah mangsi, tinta, pisau. Ini satu paket. Itu paket untuk nulis. Jadi pennya ya buat nulis, kemudian tintanya buat mengisi wadah tintanya mengisi pennya itu ya, untuk mengisi pennya. Pisaunya untuk menajamkan pennya itu. Jadi satu paket dulu, tapi sekarang kan sudah cukup pegang pen gini saja. Makanya di sini disebut pisau, adab memberikan pisau. Jadi kalau memberi pisau, maka bagian tajamnya itu jangan diarahkan kepada si guru. Ya juga bukan si murid megang tajamnya, kemudian pegangannya diarahkan kepada guru, bukan begitu. Bal aradha, tapi dimiringkan begini. Wa haddu syafratiha ila jihatihi. Bagian arah tajamnya itu diarahkan kepada dia, memegang ujung atas daripada pegangan. Jadi pemisah antara besinya itu, antara tajamnya dengan pegangannya, tengah-tengahnya itu dipegang, lalu bagian tajamnya diarahkan kepada dia. Nah, diberikan begini. Jadi miring. Jadi misal ini ya. Ini semisal tajamnya, ini pegangannya, putih ini pegangannya, ya berarti dia bukan begini. Kayak mau nodong. Bukan juga begini. Nah, tapi megang tengah-tengah di perbatasan antara pegangan dengan tajamnya ini. Arah tajamnya arahkan ke dirinya. Nah, jadi berikannya begini. Jadi gurunya nanti megangnya gini kan. Ala yamin akhidi, tapi ala yaminil akhidi. Sekiranya gurunya itu mudah ngambil dengan tangan kanan. Begini. Gimana gini ya? Ini ya. Nah, yang ngambil kan dari sana masuk gini, seret. Ya. Ya wis. Jadi enggak aneh ada pembahasan pisau di sini. Kalau mungkin ada yang bertanya-tanya, apa mau bahas pisau? Padahal enggak ada pembahasan dapur dari tadi kan gitu ya, tiba-tiba ada pisau ya, karena zaman dulu sepaket itu. Jadi pen, wadah tinta, pisau itu satu paket. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Surah Al-Muslim. Surah Al-Ladzina an'amta 'alaihim